mienh. Mbuo buatc maaih camv dauh nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem Ging-Sou naaic nor, mbuo ziouc zorqv daaih zorqv deix Ging-Sou daaih taan bun mbuo mienh muoz-doic daaih jienv buatc. Mbuo buatc maaih ziex dauh nyei sienx Tin-Hungh jiez gorn naaic, mbuo sienx duqv longx nyei, mbuo sienx duqv henv nyei, mv baac sienx jienv mingh mingh taux nqa'haav yietc buonc jauv nyei dorngx ndortv mi'aqv. Liuz naaic hnangv mbuo buatc maaih camv dauh nyei sienx Tin-Hungh, buatc jiez gorn naaic longx sienx duqv longc haaix henv yaac sienx mv benx longc haaix. Mv baac sienx jienv mingh, sienx jienv longx jienv, longx jienv mingh taux nor maengc zeiv ziangx sienx duqv longx haic. Liuz nor mbuo buatc norm nyungc zeiv naaiv, mbuo duqv daaih hnamv taux mbuo nyei maengc. Mbuo mangc gaax hnangv haaix nor, mbuo buatc sienx duqv longx yiem naaic, gorn sienx taux dueiv, muangx Tin-Hungh nyei waac, taux dorngx mbuo buatc yietc dauh hnangv Noyaa. Mbuo buatc Noyaa mv dauh mienh aqv, ninh yiem gorn sienx Tin-Hungh taux dueiv taux setv mueiz. Liuz mbuo buatc ninh sienx duqv longx haic, Tin-Hungh njoux ninh mbuo heuc muangx. Die buo dauh muangx, buo dauh dorn caux jienv longx ih muangx. Liuz mbuo buatc naaic maaih camv dauh nyei, hnangv mbuo buatc Saa^lu Hungh Diex naaic, jiez gorn sienx Tin-Hungh longx nyei, setv mueiz mv benx. Mbuo buatc hnangv nor, mbuo buatc yietc dauh maaih mengh gox nyei Saa^lo^morn oc, Saa^lo^morn Hungh naaic, jiez gorn sienx Tin-Hungh longx haic, mv baac setv mueiz ninh baaix jaa-bangc lo haic. Ih zanc nor mbuo buatc naaic gorngv taux Siang-Ging Sou nyei ziangh hoc mbuo buatc yietc dauh Yu^ndaa Gaa^li^otc, jiez gorn gan Yesu longx, buatc ninh ziepc zuoqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, ninh mbuo bun nyaanh mingh zoux, hiuv duqv ninh naaic hiuv cingx bun nyaanh mingh zoux. Nqa'haav laai daaih ninh fienx nyaanh liuz, mv gaengh jiex aengx mangc Yesu duqv faah norm sin dorn, yaac duqv guangc ninh ganh nyei maengc. Liuz nor dongh mbuo buatc mv norm nyungc zeiv naaiv, mv deix yietc i norm nyungc zeiv maaih camv nyei, mv baac mbuo gorngv mbuoqc naaiv ndaangc bun mbuo mienh muoz-doic jangx jienv. Naaiv daaih goiv taux mbuo ganh nyei maengc mangc gaax. Mbuo nyei maengc naaiv dongh haaix dauh? Maaih deix mbuo ih zanc mbuo sienx aah, mbuo ih zanc sienx naaiv mv ndongc haaix henv. Mbuo sienx daaih buatc mv hnamv mienh nor ndongc haaix henv. Mv baac mbuo maaih maanc mingh, maaih maanc mingh bun mbuo nyei maengc sienx taux nqa'haav hingv setv mueiz benx longx nyei jauv cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaiv jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic, mbuo mangc yietc dauh hnangv jaa an jienv naaiv, mbuo buatc hnangv yietc dauh Noyaa. Noyaa naaiv Tin-Hungh buatc ninh sienx duqv longx. Tin-Hungh hnamv liuz baamh gen naaiv mbuox ninh. Tin-Hungh meih mbuox ninh gorngv, Noyaa, yie buatc naaiv lungh ndiev mienh waaic nzengc aqv. Yie oix mietc naaiv baamh gen. Liuz meih nduqc buonc yiem naaiv lungh ndiev meih ganh nduqc buonc mienh sienx yie nyei waac hnangv. Zuoqv nyei sienx yie nyei waac hnangv meih yiem gorn sienx taux ih zanc nyungc. Yie aengx mbuox meih lengc jeiv nyei yietc nyungc jienv jiex. Meih yaac mv haiz jiex, meih yaac mv buatc jiex yiem meih nyei maengc. Mv baac ih hnoi yie tov mbuox meih, se gorngv meih sienx nyei waac mv lauh, oix jiex mbiungc suiv-imx, liuz meih gapv poux nzangv daaih, weic njoux meih mbuo ganh nyei hmuangv doic caux dongh goiv hnyouv sienx meih wuov deix mienh. Se gorngv meih sienx nyungc, meih gapv duqv mv poux nzangv aqv. Liuz mbuo hiuv duqv nyei fai, Noyaa naaic, ninh mv maaih wuom yiemx jiex lungh ndiev. Ninh yaac mv haiz jiex haaix dauh gorngv jiez gorn maaih mbiungc suiv yiemx lungh ndiev, yaac mv buatc jiex wuom hlo, mv buatc jiex wuom ndongc haaix camv wuov norm ziangh hoc. Mv baac ninh hnamv daaih ninh bieqc hnyouv, mv gunv ninh buatc fai ninh maiv buatc jiex nyei jauv naaic, ninh bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh gorngv nyei waac naaic mbuo horpc zuqc sienx, mbuo horpc zuqc muangx. Liuz ninh jiez gorn gapv nzangv nyei ziangh hoc, mbuo mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo gapv nzangv nyungc, mbuo buatc gapv nzangv an ndiev ndoqv nor, mbuo buatc lungh ndiev haaix dauh yaac hnangv naaic zoux nyei. Gapv nzangv naaic, gapv an jienv ndiev ndoqv, bun wuom mbiouh nyungc mbuo buatc. Nduov haaix dauh yaac hnangv naaic zoux. Mv baac Noyaa, Tin-Hungh mbuox ninh gapv nzangv naaic, mv zeiz gapv an ndiev ndoqv, mv baac gapv an wuov jiex mbong. Liuz Tin-Hungh maiv zeiz gorngv ninh ganh oix hnangv nor zoux, mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, meih gapv mv norm nzangv naaiv, mv zeiz an wuov ndiev ndoqv, mv baac an wuov mbong, bun Noyaa haih Sienx fim haih cuotv daaih haaix nyungc? Haih cuotv daaih gorngv taux wuom yiemx lungh ndiev nyei jauv. Gunv Noyaa mv buatc jiex yaac mv haiz jiex, mv baac sienx. Liuz ninh gengh nyungc-nyungc mbuox nzengc. Mbuo yaac mv haiz naaic Noyaa caux Tin-Hungh nzaeng gorngv, Ei, Tin-Hungh aah! Mbuo buatc lungh ndiev mienh gapv nzangv naaic, haaix dauh gapv ndiev nduqc nyungc, meih weic haaix diuc yie gapv oix jiex mbong naaic, meih hnamv daaih zien nyei aqv. Mbuo buatc Noyaa ninh mv caux Tin-Hungh nzaeng haaix nyungc. Lungh ndiev mienh gapv nzangv, maiv haaix dauh gapv ndau jiex mbong, mv baac meih gorngv heuc yie gapv nzangv jiex mbong naaic. Se gorngv hnangv yie nor, yie hnamv daaih zuqc caux Tin-Hungh caangh laangh lauh nyei nyungc cingx daaih zoux mv poux nzangv. Mv baac mbuo buatc Noyaa mv hnangv naaic. Noyaa Tin-Hungh gorngv mbuox ninh gapv nzangv, ninh gapv, gapv an haaix ninh daaih an wuov, weic zuqc ninh muangx Tin-Hungh nyei waac taux daauh taux mueiz. Hnangv nor mbuo mangc yiem naaiv Tin Deic Douh Sou da'9 zaang, da'6 zaang da'9 yiemc ninh gorngv, yiem naaiv mingh gorngv Noyaa nyei jauv-louc. Noyaa zoux kuv mienh wuov jaax lungh ndiev kungx ninh ganh maiv maaih dorngx daanh hnangv. Ninh haaix zanc yaac gan longx Tin-Hungh. Mbuo buatc hnangv nor, yiem naaiv lungh ndiev mienh waaic nzengc dongh norm ziangh hoc naaiv, mbuo hnamv mangc gaax. Lungh ndiev mienh maiv maaih haaix dauh gan longx Tin-Hungh, maiv maaih haaix dauh muangx Tin-Hungh nyei waac. Buatc lungh ndiev waaic nzengc nduqc nduqc buonc Noyaa hnangv. Tin-Hungh cingx daaih mbuox ninh, Tin-Hungh mbuox ninh taux gorngv, meih benx yietc buonc longx haic nyei mienh, muangx yie nyei waac nzengc. Hnangv ih zanc nor mbuo, ih zanc norm ziangh hoc, maaih deix mbuo kungx hnamv jienv gorngv, O, dieh hnyangx hnamv daaih naaiv lungh ndiev naaiv, hnamv daaih gauh longx deix, mbuo mienh muoz-doic mbuo ziouc faix fim. Mv gunv norm deic-bung mv baac mbuo zinh ndaangc mbuo buatc tov zuiz. Mbuo buatc ziex dauh mienh faaux daaih zoux hungh diex oc, longx haic, hnamv norm deic-bung, taaih baeqc fingx, korv-lienh baeqc fingx. Mv baac mbuo buatc zoux zoux mbuo mv hiuv duqv nqa'haav hingv haih maaih haaix dauh hungh diex cuotv daaih nzorng baeqc fingx ni, haih mangc faix baeqc fingx ni, haih zoux waaic bun baeqc fingx, mbuo mv hiuv. Mv baac mbuo hnangv nor mbuo mv hiuv duqv gorngv nqa'haav hingv oc, hnangv nor haih cuotv duqv ndongc haaix waaic nyei jauv mbuo mv hiuv. Mv baac longx nyei jauv yiem naaiv baamh gen mv maaih aqv. Mbuo mienh muoz-doic ih zanc yaac fih hnangv nyei. Mbuo buatc lungh ndiev kungx ndouv jaax mborqv. Mbuo buatc maaih hatc maaz nyei deic-bung, taux hatc maaz nyei deic-bung, ninh ndouv jaax mborqv, dorh domh yunh mingh saaix bun mienh mangc, zorqv domh qaqv mingh zoux bun mienh mangc, zorqv baeng mingh hatc lungh ndiev hnangv. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv lungh ndiev waaic jienv mingh. Mbuo zuqc hnamv mangc gaax Noyaa nyei seix zeiv. Noyaa nduqc buonc mienh hnangv mbuo ni. Se gorngv lungh ndiev mienh mv sienx Tin-Hungh, mbuo nduqc buonc mienh hnangv sienx Tin-Hungh, sienx Ziouv Yesu nyei fai? Hnangv nor mbuo zuqc hnamv taux Noyaa nyei ziangh hoc mangc gaax. Ninh gorngv, mienh waaic nzengc. Mv gunv mbuo nyei laangz zong naaiv mienh waaic nzengc, mv baac mbuo zuqc benx longx nyei wuov dauh. Gunv lungh ndiev mienh zoux nyungc-nyungc mv puix Tin-Hungh, mv baac mbuo zuqc zoux weic puix Tin-Hungh. Mv gunv mienh haaix dauh yaac maiv oix gan Tin-Hungh, mv baac mbuo nduqc buonc mbuo zuqc gan Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv Noyaa nyei seix zeiv se hnangv nor. Daaih beiv taux mbuo nyei maengc mangc gaax oix zuqc hnangv haaix nor. Mbuo buatc Noyaa ninh laengz muangx Tin-Hungh, mv gunv heuc gapv nzangv an mbong ninh yaac a'hneiv nyei muangx. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mienh muoz-doic. Mbuo buatc ih jaax hnoi mbuo buatc sienx Tin-Hungh nyei jauv yaac namx jienv mingh, zaam jienv mingh, zoqc jienv mingh hnangv nor. Mbuo buatc zinh ndaangc oc, zinh ndaangc mbuo Iu-Mienh naaic, mbuo koi mbuo domh zuangx wuic naaic ziex baeqv ziex baeqv nyei oc. Beiv 500, 600, 700 nyei mienh yaac maaih, mv baac ih zanc koi domh wuic maaih mbu'ziex, 200-300 funx camv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv taux gorngv ih jaax lungh ndiev waaic jienv mingh hnangv nor, mbuo zuqc faix fim taux mbuo ganh. Mbuo maiv haih mingh nuqv gorngv haaix dauh gorngv, O, meih zoux haaix nyungc mv sienx henv, meih fu zoux haaix nyungc ndongc naaic waaic, meih zoux haaix nyungc mv gan longx Tin-Hungh. Mbuo maiv haih nuqv dieh dauh, mv baac mbuo haih nuqv taux mbuo ganh gorngv, Yie ganh nyungc, yie ganh yie zuqc ziepc zuoqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Yie ganh yie laengz muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh hnangv haaix nor mbuox yie hnangv haaix nor muangx. Ziouv Yesu hnangv haaix nor dorh yie, yie hnangv wuov nor gan. Mbuo ganh zuqc nuqv taux mbuo ganh, mbuo ganh mbuox mbuo ganh, mbuo mv gunv mienh mbuo mv haih mbuox dieh dauh, mv baac mbuo haih mbuox mbuo ganh nyei. Se gorngv mbuo aengx maaih ziangh hoc mbuox taux dieh dauh se gauh longx jiex. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo aengx mangc deix yiem fih hnangv nyei yiem da'6 zaang Mbuo buatc yiem 11 yiemc mingh taux 12 ninh gorngv, Tin-Hungh buatc lungh ndiev mienh waaic jienv njiec. Mienh kungx, ninh gorngv, mienh kungx zoux waaic jienv njiec. Mienh, ninh gorngv, mienh kungx zoux doqc zoux orqv nyei sic hnangv. Tin-Hungh mangc lungh ndiev buatc waaic baaic, waaic baaic nzengc. Ninh gorngv, weic zuqc baamh mienh yietc zungv kungx zoux orqv zoux waaic nyei jauv hnangv. Ninh gorngv, Tin-Hungh ziouc gorngv mbuox Noyaa, Yie dingc hnyouv oix mietc lungh ndiev mienh weic zuqc ninh mbuo zoux orqv sic buangv nzengc lungh ndiev. Ninh gorngv, buangv nzengc lungh ndiev. Mangc maah! Liemh ninh mbuo liemh ndeic, liemh ndau-beih oix zuqc mietc nzengc. Weic mbuo baamh mienh yiem naaiv, weic mbuo baamh mienh Tin-Hungh mietc. Mietc naaiv mv zeiz gorngv mietc taux mbuo lungh ndiev maanc mienh hnangv. Liemh ndau-beih nyungc horngh weic laaix mbuo baamh mienh zoux waaic oix zuqc mietc. Hnangv nor mbuo mv hiuv duqv gorngv taux norm maah, ih zanc yiem Ging-Sou Tin-Hungh gorngv, yiem naaiv mingh Tin-Hungh mv longc wuom yiemx lungh ndiev aqv. Mv baac Tin-Hungh oix longc douz buov naaiv lungh ndiev. Liuz nor dongh mv joux waac mbuo haiz jienv nyei bun taux mbuo wuov zanc Noyaa nyei ziangh hoc, Tin-Hungh longc wuom mietc naaiv lungh ndiev. Mv baac nqa'haav hingv Tin-Hungh, Ziouv Yesu gorngv, Yie oix longc douz mietc naaiv lungh ndiev. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc Noyaa sienx dingc Tin-Hungh gorngv nyei waac, mv baac mbuo aengx mangc gaax nqa'haav hingv longc douz buov naaiv lungh ndiev naaiv, Ziouv Yesu gorngv baac bun Bide mbuo gorngv ziex norm dorngx. Hnangv nor mbuo yaac sienx nyei fai? Se gorngv mbuo buatc Noyaa sienx duqv, mbuo yaac sienx duqv nyei. Hnangv nor mbuo buatc Noyaa, ninh gorngv Tin-Hungh mangc njiec naaiv baamh gen buatc lungh ndiev mienh kungx hnamv zoux orqv nyei sic. Mv baac naaiv gorngv zoux orqv mv joux waac yiem naaiv, naaiv yiem mv joux Ging-Sou nyei waac maaih nyei bun taux mbuo baamh mienh gorngv orqv nyei sic. Se maiv camv, mv baac orqv yiem Tin-Hungh wuov bung gauh camv jiex. Hnangv ih zanc nor maaih nyungc baav jauv yiem ih zanc mbuo zoux nyei jauv naaiv, yiem baamh mienh buatc longx nyei, yiem baamh mienh buatc a'hneiv nyei, yiem baamh mienh buatc horpc nyei, mv baac yiem Tin-Hungh buatc mv horpc. Hnangv ih zanc nor mbuo zuqc bun duqv cing hnamv mangc gaax mbuo zoux nyei jauv, nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc naaiv, bun baamh mienh yaac buatc horpc, bun Tin-Hungh yaac buatc horpc nyei fai? Mbuo se gorngv mbuo hnamv mbuo nyei maengc mbuo duqv zoux nyei jauv naaiv, se gorngv mbuo buatc Tin-Hungh yaac horpc nyei, aeqv, baamh mienh yaac buatc horpc nyei wuov nyungc, mbuo gengh horpc nzengc. Mienh muoz-doic, mbuo buatc mbuo maiv duqv gorngv nyungc-nyungc zoux duqv, ih zanc ziouc horpc, zoux duqv ih zanc ziouc dunh yunh, mv baac mbuo mbenc wuov ndaangc nyei jauv. Mbenc jienv mingh hnangv jangx gorngv nor, maaih ziex dauh mienh jiez gorn sienx, buatc sienx mv henv, mv baac mingh ninh henv jienv, henv jienv mingh. Zoux haaix nyungc ninh henv jienv mingh? Weic zuqc ninh zieqv duqv. Weic zuqc ninh zieqv duqv buatc longx nyei jauv, ninh ziepc zuoqv gan, ninh ih zanc ninh gan mv gaengh zaaic, mv baac ninh zieqv duqv wuov laanh mienh ninh manc-manc, manc-manc mingh. Hnangv mbuo naaiv buatc maaih ziex dauh mienh muoz-doic, ih zanc buatc sienx henv jienv, henv jienv faaux. Mienh muoz-doic naaiv longx haic. Mv gunv zinh ndaangc meih sienx mv henv, mv benx haaix nyungc, mv baac ih zanc meih jiez gorn sienx henv, naaiv se longx nyei. Mbuo mv duqv bun taux mbuo nyei maengc naaiv jiez gorn sienx henv nyei, aeqv, ih zanc ndortv jienv mingh mv nyungc maiv haih horpc aqv, mienh muoz-doic. Dongh mv deix jauv naaiv mbuo zuqc faix fim taux. Yiem naaiv mbuo buatc ninh gorngv, Tin-Hungh buatc lungh ndiev mienh kungx zoux waaic zoux orqv nyei sic buangv nzengc lungh ndiev. Dongh mv joux waac mbuo buatc haih jienv nyei bun taux mbuo. Aeqv, maaih ziangh hoc mbuo yaac haih benx orqv nyei, benx waaic nyei. Yiem naaiv baamh gen weic Tin-Hungh nzorng nyei jauv ninh gorngv maaih ziangh hoc mienh zoux waaic mbuo, mienh camv zoux waaic nzengc. Mbuo hnangv nor gorngv, mbuo gorngv, Ov, ninh mbuo zoux waaic zungv maiv buatc maaih haaix nyungc cuotv yiem ninh mbuo maengc orqc, mbuo fungc zoux mv duqv. Mbuo yaac zoux duqv nyei. Buatc Yesu mienh yietc zungv, zungv daaih benx Yesu mienh, ninh mbuo zungv haih gauh guai mbuo. Ninh mbuo zungv aengx gauh benx ninh mbuo, ninh mbuo zungv aengx gauh hiuv mbuo. Aeqv, ninh mbuo zungv zoux duqv ndongc naaic waaic, zungv mv buatc maaih haaix nyungc cuotv yiem ninh mbuo maengc. Aeqv, mbuo zungv gauh hngongx ninh mbuo, mbuo yaac gauh mv maaih mengh hoc ninh mbuo. Hnangv ninh mbuo zoux duqv, mbuo yaac zoux duqv. Maaih ziangh hoc mbuo hnangv nor daaih beiv doic. Ninh mbuo ndongc wuov guai naaic, ninh mbuo zungv gorngv maiv doqc jiex Ging-Sou nyei, mv baac ninh mbuo zungv zoux ndongc naaic waaic. Yie Ging-Sou yaac mv doqc jiex. Yie yaac mv hiuv duqv ndongc haaix, yie yaac mv maaih cong-mengh ndongc haaix. Ninh mbuo zoux duqv, yie yaac zoux duqv fih hnangv nyei. Maaih ziangh hoc mbuo hnangv nor hnamv. Se gorngv mbuo hiuv duqv Noyaa hnangv nor hnamv nor, wuov naaiv seix lungh ndiev nyungc. Noyaa yaac fih hnangv waaic nyei, mienh muoz-doic, weic zuqc wuov gitv lungh ndiev waaic nzengc mi'aqv. Tin-Hungh buatc Noyaa ganh longx hnangv, weic zuqc Noyaa oix hnangv nor gorngv nor, ninh yaac haih gorngv duqv nyei. Ninh gorngv, O, Tin-Hungh aah, meih buatc nyei fai? Lungh ndiev mienh ndongc naaiv waaic aqv, yie ganh zoux waaic diqv dien siangx zoux mv duqv fai, Tin-Hungh aah? Ninh haih nzaeng duqv nyei, mv baac ninh maiv laengz caux Tin-Hungh gorngv yietc joux. Ninh laengz muangx hnangv Tin-Hungh hnangv nor mbuox ninh hnangv nor muangx. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mienh muoz-doic. Mv gunv mienh zoux waaic nzengc, mv baac mbuo ganh benx longx yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo yaac mv zuqc caux Tin-Hungh nzaeng oc. Mbuo mv zuqc caux Tin-Hungh gorngv haaix nyungc. Gunv laangc lungh ndiev mienh zoux waaic nzengc, mv baac mbuo tov zoux longx yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Naaiv benx jienv nyei. Gunv mbuo maaih deix ziangh hoc nor, mbuo ih zanc mbuo buatc Yesu mienh, mbuo ih zanc buatc Yesu mienh waaic camv haic yiem naaiv lungh ndiev hnangv. Buatc maaih ziex dauh Yesu mienh mv laengz muangx Tin-Hungh nyei waac. Maaih ziex dauh Yesu mienh maiv laengz gan Tin-Hungh nyei leiz, weic zuqc ei ganh nyei hnyouv zoux hnangv. Maaih ziangh hoc mbuo mingh zuotc zuqc ninh mbuo nyei jauv zoux, mbuo yaac fih hnangv nyei, haih waaic fih hnangv nyei. Hnangv nor mbuo cingx zuqc faix fim taux mbuo ganh nyei maengc. Mbuo zuotc Noyaa nyei nyungc zeiv, mv gunv lungh ndiev mienh haaix dauh hnangv haaix yaac baac, mbuo tov muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo buatc jienv se hnangv dongh naaiv aqv. Ninh gorngv, mbuo buatc maaih taux, mbuo buatc Hipv^lu, wuov zanc fiev Hipv^lu Sou wuov dauh mienh yaac gorngv taux Noyaa nyei seix zeiv, mienh muoz-doic. Mbuo buatc yiem 11 zaang da'7 yiemc. Yiem naaiv ninh gorngv weic Noyaa maaih sienx fim Tin-Hungh cingx mbuox ninh, ninh gorngv mbungh nqa'haav hingv, nqa'haav hingv maiv gaengh buatc nyei sic, Noyaa taaih Tin-Hungh ziouc ei jienv Tin-Hungh mbuox nyei waac zoux. Ninh gapv poux nzangv daaih weic njoux ninh mbuo ganh nyei hmuangv doic hnangv. Weic Noyaa maaih sienx fim, ninh dingc baamh gen nyei zuiz yaac duqv siouc Tin-Hungh nyei, ninh gorngv duqv siouc Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh duqv nyei buonc. O, mbuo buatc hnangv nor, mbuo buatc dongh fiev Hipv^lu mv buonv dauh mienh ninh gorngv taux Noyaa nyei seix zeiv hnangv nor. Ninh gorngv weic zuqc Noyaa, ninh nyei maengc naaic laengz zoux horpc, aeqv, cingx daaih duqv siouc taux Tin-Hungh nyei fuqv, dongh wuov Tin-Hungh oix ceix fuqv bun ninh wuov deix, ninh duqv siouc. Duqv siou mv deix fuqv, duqv siou mv deix loqc. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic dongh mv deix fuqv-loqc se hnangv nor, mbuo buatc Noyaa siou nyei haaix nyungc fuqv-loqc? Mbuo yietc dauh weic Noyaa nyei fuqv-loqc. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic siou nyei fuqv se weic zuqc Noyaa hietc buonc, o, tov zuiz, hietc laanh mienh, hietc laanh mienh duqv cuotv zingx maengc. Cingx daaih mbuo ih zanc maaih mbuo yiem naaiv seix zaangc. Se gorngv Noyaa yaac nyei hmuangv doic zuqc baaic nzengc, mbuo mv maaih baamh mienh yiem naaiv baamh gen aqv. Noyaa nyei fuqv-buonc maaih nyungc saeng-kuv, nyungc-nyungc saeng-kuv. Tin-Hungh mbuox ninh, meih gapv poux nzangv daaih nqenx daaih maaih yietc qongx yietc qongx, bun saeng-kuv maaih qongx, yietc nyungc saeng-kuv maaih qongx, aengx maaih qongx bun taux baamh mienh. Jangv nyei, maaih qongx jangv nyei, mv baac bun taux baamh mienh ganh bieqc mv qongx. Mbuo buatc Noyaa bieqc nzangv nyei ziangh hoc, aav lamh bieqc nzangv nyei ziangh hoc Noyaa cuotv mingh zunh doz mbuox mienh camv, Tin-Hungh aav lamh deix mietc baamh gen naaiv, mbuo zuqc yietc zungv daaih muangx Tin-Hungh nyei waac. Mouz hnoi wuom mbiungc-suiv yiemx nyei ziangh hoc, mbuo daaih weic bieqc mv poux nzangv, cingx daaih haih cuotv zingx maengc. Mienh camv hnangv haaix nor zoux, jatv taux mangc zanc taux gorngv doqc hnangv. Hnangv haaix nor gorngv, ninh mbuo gorngv taux Noyaa, meih mv nzang mbuo lorqc, maiv haaix dauh mienh gapv nzangv aqv, gapv aav jiex mbong. Haaix dauh yaac baac gapv nzangv aav hiuv ndoqv. Aeqv, meih ga'sie gapv, oix zuqc gapv nzangv daaih njoux baamh mienh gapv aav duqv jiex mbong. Mbuo hnamv mangc gaax. Noyaa gorngv mouz hnoi mouz zanc wuom yiemx mbuo lungh ndiev. Ninh mbuo gorngv mv haiz jiex, yie mbuo mv haiz jiex gorngv wuom yiemx lungh ndiev. Ih zanc wuom zungv maiv gaux longc. Ninh gorngv taux Noyaa gorngv, zunh doz nyei ziangh hoc lungh ndiev mienh gorngv wuom zungv maiv gaux longc, meih aengx gorngv maaih wuom yiemx lungh ndiev. Yie mv haiz jiex haaix dauh gorngv maaih wuom yiemx lungh ndiev. Yie yaac mv buatc jiex zinh ndaangc hnangv ninh mbuo gorngv taux ong-taaix jiex doic, mv haiz gorngv wuom yiemx lungh ndiev. Hnangv meih zoux haaix nyungc meih nor yaam dauh ong meih gapv nzangv ngaaic jiex mbong, meih aengx gorngv wuom yiemx lungh ndiev. Yie maiv haiz jiex. Meih gorngv naaic butv ndin hnangv. Mbuo buatc mienh hnangv nor gorngv doqc Noyaa. Liuz mbuo mienh muoz-doic, mbuo ih zanc yaac fih hnangv nyei, maaih deix ziangh hoc, maaih deix ziangh hoc mbuo yaac oix zuqc hnamv taux mv deix jauv yiem mbuo nyei maengc mangc gaax. Tin-Hungh hnangv haaix nor mbuox mbuo, hnangv haaix nor mbuox mbuo, hnangv haaix nor bieqc mv poux nzangv. Weic zuqc zuov taux bieqc nyei ziangh hoc, Noyaa mbuox, Tin-Hungh mbuox saeng-kuv daaih nzoih. Noyaa nyiemc dingc koi gaengh hnangv. Noyaa koi gaengh hnangv, Tin-Hungh yienx saeng-kuv yietc doix yietc doix nyei daaih bieqc. Bieqc mv poux nzangv, bieqc buangv nzengc, yietc nyungc saeng-kuv yietc doix bieqc. Bieqc buangv nzengc dongh Tin-Hungh bun Noyaa mbenc daaih wuov qongx. Mv baac taux ziangh hoc mbuo baamh mienh wuov qongx aqv, bieqc maaih haaix dauh? Noyaa nyei fu'jueiv bieqc, caux ninh nyei mbuangz bieqc, nqa'haav laai taux ninh i hmuangv bieqc mingh, dorngx jangx maiv mienh yiem. Weic zuqc baamh mienh maiv sienx taux Noyaa gorngv Tin-Hungh oix mietc baamh gen nyei jauv. Liuz cingx daaih duih mbiungc jiez gorn, duih mbiungc 40 hnoi 40 muonz. Liuz wuom jiez gorn hlo jienv faaux. Jiez gorn hlo jienv faaux nyei ziangh hoc, jiez gorn lamh deix duih mbiungc nyei ziangh hoc hnangv haaix nor, baamh mienh hnangv haaix nor yiem mbuo hiuv duqv. Baamh mienh jiez gorn zoux cing-jaa, jiez gorn normc nyitc, maaih party, zoux party nyei jauv yiem naaiv lungh ndiev. Bungx sieqv zoux cing-jaa normc nyitc nyei jauv hnangv. Mv maaih haaix dauh muangx taux Noyaa gorngv wuom yiemx lungh ndiev nyei ziangh hoc, mv maaih haaix dauh muangx taux. Mv baac kungx zoux yiem naaiv baamh gen maaih ganh a'hneiv nyei jauv, ganh maaih orn-lorqc nyei jauv, zoux taux bun mbuo buangv hnyouv nyei sic yiem naaiv baamh gen hnangv. Cingx daaih taux Tin-Hungh mbuox Noyaa koi gaengh bun saeng-kuv bieqc. Noyaa koi saeng-kuv nyei gaengh bun saeng-kuv bieqc buangv. Koi taux baamh mienh nyei gaengh bun baamh mienh bieqc. Noyaa ganh nyei hmuangv doic bieqc. Bieqc mingh Tin-Hungh 40 hnoi 40 muonz liuz, taux ziangh hoc aqv, baamh mienh maiv haaix dauh bieqc. Tin-Hungh gorngv mbuox Noyaa, saeng-kuv nyei gaengh meih guon duqv norm ziangh hoc. Guon liuz saeng-kuv nyei gaengh cingx daaih gorngv mbuox Noyaa, baamh mienh naaiv mv daaih bieqc, meih guon jienv baamh mienh nyei gaengh aqv. Noyaa guon jienv hnangv nor, ziouc jiez gorn wuom mbeux, ga'ndiev mbeux nyei mbeux, wuom faaux, gu'nguaaic duih nyei duih njiec, gaengh ndipc mi'aqv. Wuom yiemx jienv faaux aqv, yiemx jienv taux nzangv aqv, taux nzangv buangv nzengc nzangv aqv. Cingx daaih maaih deix yiem laangz zong fatv wuov deix mienh cingx daaih ziouh jienv daaih taux fatv nyei, heuc Noyaa koi gaengh, koi meih nyei nzangv nyei gaengh. Tin-Hungh bun domh nziaaux benx waac, benx ziex nyungc waac cuotv daaih, gaengh guon jienv aqv. Mv norm ziangh hoc gaengh mv nqoi aqv. Ninh mbuo za'naaic zuqc wuom yiemx daic. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo mangc gaax ih zanc haaix dauh benx gaengh? Ih zanc dongh Noyaa norm nzangv, mbuo mienh muoz-doic, Tin-Hungh bun mbuo, bun Ziouv Yesu njiec daaih koi ziangx ih zanc norm gaengh yiem naaiv zuov jienv mbuo mienh muoz-doic bieqc. Mbuo mangc naaiv, mbuo ih zanc norm gaengh naaiv ndongc naaiv hlo, ndongc naaiv jangv, mv baac ih hnoi mbuo zueiz naaiv nyei mienh ndongc haaix? Mbuo hnamv daaih bieqc buangv mi'aqv fai, mienh muoz-doic? Mbuo aengx maaih mienh camv haic, aengx maaih dorngx camv haic, mv gaengh maaih mienh bieqc. Maaih ziex norm ei caux maaih mienh zueiz. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo zuqc cuotv mingh mbuox mienh muoz-doic haaix dauh maiv nqemh maiv bieqc duqv. Se gorngv bieqc buangv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh guon dauh gaengh. Mbuo buatc Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen benx dauh gaengh. Hnangv nor jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic, Ziouv Yesu njiec naaiv benx norm nzangv weic njoux mbuo lungh ndiev baamh mienh. Mbuo buatc jienv nyei oc, dongh deix Ging-Sou hnangv ih zanc nor mbuo buatc da'yietv nyungc, Noyaa ninh gorngv benx dauh yiem gorn sienx taux setv mueiz benx longx nyei sienx fim. Da'nyeic joux waac mbuo buatc Noyaa laengz muangx nzengc Tin-Hungh nyei waac. Hnangv nor mbuo buatc jienv nyei, mbuo buatc yiem Tin Deic Douh Sou, mbuo buatc yiem da'juov zaang ndaauv deix nyei, baac tov mbuo longc noic muangx ninh gorngv, Tin-Hungh buang waac Noyaa caux ninh nyei dorn mbuo. Ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc maaih, ninh gorngv, dorn-jueiv fun-faqv, ninh gorngv, hiaangx daaih buangv lungh ndiev. Daanh faanh yiem ndau-beih nyei saeng-kuv caux yiem, ninh gorngv, yiem ndaamv-lungh nyei norqc, nyorng ndau-beih nyei ga'naaiv caux yiem koiv nyei mbiauz oix gamh nziex meih mbuo. Yie zorqv ninh mbuo jiu bun meih mbuo gunv. Yie yietc zungv maaih maengc, ninh gorngv, nyei haih dongz nyei ga'naaiv benx meih mbuo nyei nyanc hopv. Ninh gorngv, ih zanc yie zorqv nyungc-nyungc jiu bun meih mbuo hnangv zinh ndaangc yie zorqv, ninh gorngv, lai-miev, lai-maeng jiu bun meih mbuo wuov nor. Mbuo buatc Noyaa hiuv duqv mv deix jauv longx nyei. Zinh ndaangc yiem tin deic douh soux Tin-Hungh zeix ziangx nyungc-nyungc saeng-kuv, lai-miev, nyanc hopv, jiu bun Aa^ndam Iwaa mbuo mi'aqv. Jiu bun Aa^ndam mbuo Iwaa mbuo gunv weic bun ninh mbuo nyanc yaac duqv, oc, gunv yaac duqv. Mv baac dongh Aa^ndam mbuo nyei seix zeiv naaic zuqc mietc liuz aqv, dongh naaiv wuom yiemx mietc liuz aqv. Liuz Tin-Hungh nqa'haav laai Tin-Hungh ceix fuqv bun Noyaa cingx buang waac gorngv, yiem naaiv mingh nyungc horngh saeng-kuv, yiem ndoqv nyei, yiem mbienx nyei, nyorng ndau nyei, haih dongz nyei saeng-kuv, nyungc-nyungc yie jiu bun meih, meih gunv, meih dorh mingh zoux lai nyanc duqv. Liuz lai-miev, nyungc-nyungc lai-miev, meih yaac hnangv zinh ndaangc yie jiu bun Kaa^in mbuo, mbuo wuov deix, se dongh wuov deix zinh ndaangc cuotv seix wuov deix mienh duqv jiu ziex nyungc bun ninh mbuo nyanc duqv nyei wuov nzunc. Aa^ndam mbuo, Iwaa mbuo duqv nyanc mv deix jauv. Fih hnangv nyei, ih zanc yie aengx jiu mv deix bun yietc nzunc meih. Yiem naaiv mingh meih nyei dorn, meih nyei jueiv, meih maaih leiz nyanc duqv saeng-kuv nyungc-nyungc. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, naaiv Tin-Hungh buang waac bun Noyaa nyei hmuangv doic. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo maaih deix ziangh hoc mbuo kungx hnamv taux, ei, naaiv fungc mbuo haiz mbuo nyei maengc naaiv sienx Tin-Hungh naaiv mbuo haiz mv duqv yietc nyungc longx deix. Kungx haiz buangh zuqc ziex nyungc naanc zingh, buangh zuqc ziex nyungc kouv, buangh zuqc ziex nyungc waaic nyei jauv. Zoux haaix nyungc hnangv nor buangh? Weic zuqc mbuo sienx jienv naaiv ndaamv-jauv naaiv mbuo mv gaengh setv mueiz. Mv baac se gorngv meih setv mueiz nyei ziangh hoc, Tin-Hungh oix buang waac bun meih. Tin-Hungh oix buang waac bun meih hnangv buang waac bun Noyaa nor. Jienv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc yiem naaiv deix Ging-Sou ninh gorngv taux Tin-Hungh buang waac bun Noyaa caux ninh nyei dorn mbuo nyei yietc zungv. Wuov zanc ninh gorngv bun nzangv Noyaa njoux ninh mbuo nyei hmuangv doic. Ih zanc Tin-Hungh yaac bun Yesu daaih njoux mbuo. Ninh gorngv maaih mbu'ziex dauh bieqc Yesu naaiv norm nzangv nyei fai? Mbuo jienv nyei mienh muoz-doic, mbuo jangx duqv Yo^han Sou 10 zaang, Yo^han Sou 10 zaang da'juov yiemc, Yesu gorngv, Yie zoux wuov dauh gaengh. Se gorngv mbuo haaix dauh bieqc yangh yie, dauh gaengh bieqc ziouc duqv njoux. Mbuo mienh muoz-doic hnangv nor, mbuo buatc wuov zanc maaih Noyaa nyei ziangh hoc, nduqc nduqc dauh gaengh hnangv, maaih saeng-kuv nyei gaengh, mv baac maaih baamh mienh nyei gaengh. Liuz Noyaa mbuo hmuangv doic, ninh mbuo bieqc nyei ziangh hoc ninh mbuo maiv zeiz bieqc mingh caux saeng-kuv yietc ndui yiem. Mv baac ninh mbuo bieqc ninh mbuo baamh mienh dongh Tin-Hungh mbuox Noyaa mbenc daaih wuov qongx. Ninh mbuo bieqc qongx, bieqc mingh yiem ninh mbuo nyei qongx, saeng-kuv yiem saeng-kuv nyei qongx. Hnangv nor mbuo buatc Ziouv Yesu daaih baamh gen se weic bun mbuo njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh. Mbuo bieqc Ziouv Yesu mv qongx, bieqc mingh mbuo yietc liuz duqv ziangh maengc. Mbuo buatc hnangv Noyaa mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, ninh dorn-jueiv duqv njoux nor, jienv nyei bun taux mbuo buatc Ziouv Yesu dorh daaih gorngv taux, mbuo buatc Ziouv Yesu dorh daaih gorngv taux Noyaa nyei seix zeiv, mbuo mienh muoz-doic mbuo buatc yiem naaiv Matv^taai Sou. Mbuo Matv^taai Sou mbuo buatc 24 zaang, mbuo buatc Yesu daaih gorngv taux mv deix waac. Mbuo buatc Ziouv Yesu daaih gorngv taux weic zuqc Ziouv Yesu ninh benx Noyaa wuov norm nzangv. Ziouv Yesu cingx daaih gorngv taux, mbuo buatc 24 zaang oc, mbuo buatc 24 zaang yiem 37 wuov yiemc ninh gorngv taux dongh mv deix jauv. 37 ninh gorngv, Noyaa nyei lungh ndiev hnangv haaix nor, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, aengx daaih wuov zanc yaac hnangv wuov nor. Mbiungc-suiv yiemx maiv gaengh yiem lungh, zeix lungh, yiemx lungh ndiev wuov zanc, mienh nyanc yaac hopv, bungx sieqv gorngv auv zoux cing-jaa caux taux Noyaa bieqc nzangv wuov zanc. Wuov hnoi ninh gorngv hnangv nor. Mbuo mangc naaiv, Ziouv Yesu gorngv duqv mengh nyei. Ziouv Yesu benx nzangv. Ziouv Yesu benx norm nzangv daaih. Ninh aengx gorngv taux wuov zanc mienh nyanc yaac hopv zoux cing-jaa bungx sieqv normh nyitc. Naaiv se gorngv taux normh nyitc nyei jauv, mv zeiz gorngv bungx sieqv dorngc oc. Mv baac bungx sieqv zoux cing-jaa se horpc nyei, mv baac gorngv taux normh nyitc nyei jauv. Taux mbiungc-suiv yiemx, bieqc nzangv nyei ziangh hoc, wuom yiemx taux nzangv nyei ziangh hoc aqv. Cingx daaih hiuv duqv wuov norm ziangh hoc zaih mi'aqv, zaih maanz mi'aqv. Ziouv Yesu ninh dorh mv deix Noyaa nyei nzangv nyei jauv daaih gorngv taux gorngv, yie baamh mienh yaac fih hnangv nyei. Yie benx norm nzangv, yie daaih zunh kuv fienx mbuox lungh ndiev maanc mienh, oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, daaih benx Yesu norm, bieqc Yesu norm nzangv. Mv baac lungh ndiev mienh maiv maaih haaix dauh muangx Yesu nyei waac. Haaix dauh yaac gorngv taux Ziouv Yesu, meih zien-zien nyei benx Tin-Hungh nyei Dorn nyei fai? Hnangv mbuo mba'hnoi nor Tin gorngv, mbuo gorngv, ninh gorngv, se gorngv meih zien-zien nyei benx Tin-Hungh nyei Dorn, meih yiem naaiv gu'nguaaic biu njiec ga'ndiev gaax. Weic zuqc Ging-Sou gorngv ziangx nyei, Tin-Hungh oix bun ninh nyei fin-mienh daaih zipv meih, meih nyei zaux-ndoqv zungv maiv zong zuqc haaix ndau mun. Meih biu maaih ih zanc lungh ndiev mienh mangc jienv meih naaiv, ndongc naaiv camv mangc jienv meih, biu njiec liuz, meih mv zuqc zunh doz aqv, mienh sienx meih aqv. Meih yaac mv zuqc kouv aqv. Mv zuqc jiex naaiv jiex wuov zunh doz, mienh ganh sienx meih duqv aqv. Yesu gorngv, Saadaan aah, biaux nqoi maah! Hnangv nor mbuo buatc lungh ndiev maanc mienh maiv oix muangx Tin-Hungh nyei waac. Noyaa nyei ziangh hoc lungh ndiev mienh yaac maiv oix muangx. Ziouv Yesu nyei ziangh hoc lungh ndiev mienh yaac maiv oix muangx Ziouv Yesu fih hnangv nyei. Mv baac naaiv mv gaengh taux bieqc nzangv nyei ziangh hoc, mv baac mbuo ih zanc mbungh jienv bieqc Ziouv Yesu norm nzangv aqv, mienh muoz-doic. Mangc gaax taux wuov zanc bieqc nyei maaih mbu'ziex dauh bieqc. Mbuo Ziouv Yesu koi ziangx dauh gaengh aqv. Ninh gorngv taux hnangv jangx mbuo gorngv Yo^han Sou 10 zaang 9 yiemc, Ziouv Yesu benx norm gaengh. Mbuo mienh muoz-doic mbuo mbenc jienv hnyouv, mbuo sienx nyei jauv bun ninh mbuo haih duqv bieqc norm gaengh taux mbuo nzuonx seix nyei ziangh hoc. Ninh gorngv, liuz hnangv ih zanc nor mbuo buatc wuov zanc Noyaa nyei ziangh hoc ninh zunh doz mienh camv yaac maiv muangx ninh. Ih zanc fih hnangv nyei, Ziouv Yesu zunh doz yaac mienh yaac mv muangx fih hnangv. Mv baac taux wuov zanc mbiungc-suiv yiemx nyei ziangh hoc, maaih ziex dauh duqv bieqc. Mbuo zuqc mbungh, mv zeiz mbungh haaix dauh, mbuo mv zeiz gorngv meih zuqc mbungh longx oc. Mv baac mbuo zuqc mbuox mbuo ganh mbungh longx oc. Se gorngv hnangv nor, taux mbuo bieqc nzangv nyei ziangh hoc, mbuo haih bieqc duqv zuqc nyei fai? Mbuo bieqc duqv zuqc Yesu wuov qongx nyei fai? Se gorngv meih bieqc duqv zuqc Yesu wuov qongx, meih duqv njoux nyei, mienh muoz-doic. Nza'heix mbuo bieqc maiv zuqc, mienh muoz-doic. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic tov nduov longc deix Tin-Hungh nyei waac orn jienv mbuo mienh muoz-doic nyei hnyouv, dongh mbuo ih hnoi daaih naaiv wuov deix mienh muoz-doic, Tin-Hungh oix njoux mbuo. Mv gunv meih jiez gorn meih sienx hnangv haaix, se mv longc jienv, mv baac jienv jiex meih sienx, setv mueiz meih hnangv haaix nor setv. Mv gunv meih ih zanc sienx mv gaengh henv, meih mbenc sienx henv jienv mingh. Gunv meih jiez gorn mv haaix wuonv, mv baac bun meih setv mueiz oix zuqc wuonv. Meih jiez gorn sienx mv longx, mv baac meih setv mueiz bun meih sienx longx daaih. Mbuo hnangv nor, mbuo zuqc benx dauh hnangv Noyaa nyei maengc. Mbuo mv zeiz hnangv Saa^lo^morn mbuo. Mbuo mv zeiz hnangv ndo Saa^un hungh diex mbuo nor, jiez gorn ndongc haaix longx duqv zoux hungh diex, setv mueiz mingh setv dorngc. Jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic maaih buo biei joux nzutv nor nyei waac bun mbuo mienh muoz-doic ih hnoi nduov zaangc jienv an jienv mbuo nyei maengc. Ninh gorngv Noyaa benx norm kuv nyungc zeiv gan longx Tin-Hungh. Noyaa benx norm kuv nyungc zeiv gan Tin-Hungh nyei nyungc zeiv. Ninh gorngv lungh ndiev mienh waaic nzengc, mv baac Noyaa laengz muangx nzengc Tin-Hungh waac. Hnangv ih zanc mbuo yaac fih hnangv nyei, mangc gaax lungh ndiev mienh ih zanc maaih waaic nyei jauv cuotv yiem jienv mbuo. Zinh ndaangc cuotv yiem baamh gen hnangv, ih zanc cuotv taux maaih waaic nyei jauv daaih nziex haih bieqc taux mbuo jiu-baang gu'nyuoz nor, mbuo zuqc faix fim. Mienh muoz-doic, ninh gorngv hnangv naaiv Tin-Hungh bun norm nzangv weic njoux ninh caux ninh ganh nyei hmuangv doic. Tin-Hungh bun norm nzangv Noyaa, mv zeiz hnangv haaix nor, mv baac oix njoux lungh ndiev mienh nyei, mv baac lungh ndiev mienh mv kangv bieqc. Taux ziangh hoc gaengh koi jienv cingx ngaengv zaih mi'aqv. Liuz da'feix joux ninh gorngv ih zanc Yesu benx norm nzangv hnangv wuov zanc Noyaa nor, bun mbuo lungh ndiev mienh goiv hnyouv sienx ninh wuov deix bieqc. Laengz zingh camv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Dieh norm อาทิตย์ mbuo mienh muoz-doic, dieh norm อาทิตย์ tov mbuo jangx jienv mbuo daaih muangx gaax Tin-Hungh nyei waac. Dieh norm อาทิตย์ se gorngv taux mbuo hnangv haaix nor laamc duqv jiex dongh wuov torngv jauv nyei ga'naaiv. Maaih ziex nyungc torngv jauv ga'naaiv dieh norm อาทิตย์. Mbuo mangc gaax mbuo dongh wuov laamc duqv jiex mingh wuov dauh fai? Nor se gorngv laamz mv jiex mbuo zuqc mbenc, mangc gaax hnangv nor laamz duqv jiex. Laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic.